skąd się bierze ta brutalność, która, którą wieńczy ludobójstwo i zbrodnie wojenne? Do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić, do dobrych i złych rzeczy. Do tej brutalności Niemcy przyzwyczajali się, właśnie dokonując pewnej refleksji, najpierw teoretycznej, ale potem i praktycznej nad tym, dlaczego przegrali I wojnę światową. Byliśmy wtedy w lesie pod Ciepielowem, nieopodal Zwolenia. Naprzód wysunęła się 11. kompania naszego batalionu. My podążaliśmy za nią. Usłyszałem strzały z karabinów maszynowych. Ostrzelano przód. Padł rozkaz zsiadać. Obleciał mnie strach. Świst przeleciał tuż obok mojego prawego ucha. Wtedy jako pierwszy odwrócił się kapitan von Lewiński. Dostał kulą w głowę. Strzelano z góry, a więc strzelali z drzew. Podziwiałem odwagę tych partyzantów. Jednego z nich udało nam się zlokalizować. Sanitariusz zestrzelił go pistoletem z drzewa. Godzinę później wszyscy zebrali się na drodze. Kompania straciła 14 ludzi, w tym kapitana von Lewińskiego. Dowódca, pułkownik Wessel, z monoklem w oku. Szaleję ze złości. Co za bezczelność z ich strony, że chcieli nas zatrzymać i zabili mojego Lewińskiego. Żołnierze się dla niego nie liczyli wcale. Stwierdził, że mamy do czynienia z partyzantami, mimo iż każdy z 300 wziętych do niewoli Polaków miał na sobie mundur. Kazano im zdjąć bluzy. Teraz rzeczywiście wyglądali na partyzantów. 5 minut później usłyszałem serię z tuzina karabinów maszynowych i zobaczyłem 300 zastrzelonych polskich jeńców leżących w przydrożnym rowie. Zaryzykowałem zrobienie 2 zdjęć. Relacja anonimowego żołnierza Wehrmachtu z września 1939 roku. Dlaczego agresja Niemiec na Polskę rozpoczęta 1 września 1939 roku miała tak zbrodniczy charakter? Dlaczego Niemcy nie przestrzegali ani norm zwyczajowego prawa międzynarodowego, ani konwencji? Skąd się to wzięło? Szukając odpowiedzi na to pytanie, trzeba zwrócić uwagę na przełomowe dla dziejów Niemiec, także dla dziejów jednak mentalności niemieckiej wydarzenie, jakim była Wielka Wojna, czyli I wojna światowa, lata 1914-1918. W zgodnej opinii wielu historyków, nie tylko niemieckich, właśnie te lata i to, co wydarzyło się wtedy w Niemczech, miało decydujący wpływ nie tylko na kształt życia politycznego w Niemczech, ustroju, a więc koniec monarchii, ale także na pewną mentalność nową, która wtedy tworzy się i jest udziałem, ta nowa postać mentalności niemieckiej nie tylko elit wojskowych i politycznych, ale szeroko rozumianej niemieckiej opinii publicznej. Bo często mówi się, że po 1918 roku Niemcy żyją w pewnego rodzaju bańce związanej z grasującymi wtedy rzeczywiście mitami politycznymi. Tu, pod bramą brandenburską, Friedrich Ebert, pierwszy socjaldemokratyczny prezydent Republikańskiej Rzeszy Niemieckiej, czyli Republiki Weimarskiej, witając powracające z frontu zachodniego niemieckie oddziały, powiedział, że wy nigdy nie zostaliście pobici w polu. To jest ten mit niezwyciężonej armii niemieckiej w polu, która poległa dopiero, kiedy zdradziecki cios w plecy otrzymała przez jakichś wewnętrznych wrogów Rzeszy.
Ale to nie tylko mitologie wtedy grasują po 1918 roku. Mamy do czynienia bowiem także właśnie z tym nową mentalnością w postaci przemyślenia sposobów prowadzenia wojny. No właśnie, bo tutaj chodzi o sam sposób prowadzenia wojny. Skąd się bierze ta brutalność, którą wieńczy ludobójstwo i zbrodnie wojenne? Do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić, do dobrych i złych rzeczy. Do tej brutalności Niemcy przyzwyczajali się, no właśnie dokonując pewnej refleksji, najpierw teoretycznej, ale potem i praktycznej nad tym, dlaczego przegrali I wojnę światową. I tutaj pojawia nam się postać Erysia Ludendorffa. W latach I wojny światowej generalny kwatermistrz armii niemieckiej obok Hindenburga, pierwszoplanowa, także w znaczeniu politycznym już w drugiej połowie tej Wielkiej Wojny postać w Niemczech. I on po 1918 roku należy do czołowych przedstawicieli tego, jak mówi się, folkistowskiego bloku, czyli takiego konglomeratu skrajnie nacjonalistycznych grupek, środowisk, w tym także rodzącej się Narodowo-Socjalistycznej Partii Robotników Niemiec. To Ludendorff szedł obok Hitlera w czasie tego nieudanego puczu monachijskiego w 1923 roku. Ale z punktu widzenia tematu, który nas tutaj interesuje, Ludendorff jest najważniejszy, ponieważ on opublikował bardzo poczytną książkę, która w krótkim czasie stała się w latach 30. w Niemczech bestsellerem. Książkę pod tytułem Wojna totalna. I tu dochodzimy do... Przerwę ci chwileczkę. Ta książka ukazała się niedawno w języku polskim z twoją przedmową. Tak, z moją przedmową, gdzie pochylam się także nad losem tego znanego Wielkopolanina, bo przypomnijmy, Ludendorff urodził się pod Swarzędzem, a jego bliski współpracownik Hindenburg urodził się w samym Poznaniu. No ale koncepcja wojny totalnej to jest, krótko mówiąc, próba wyciągnięcia wniosku przez Ludendorffa z klęski, jaką dla Niemiec okazała się I wojna światowa. Teza główna brzmi tak: wojna nadchodzi, to nie jest kwestia czy, tylko kiedy. Wojna jest nieunikniona. Wojna jest nieunikniona, właściwie mentalnie Niemcy właściwie nie zakończyli tej wojny w listopadzie 1918 roku. Ta książka jest jednym z dowodów na to. I teraz ta nowa wojna, żeby ona okazała się dla Niemców korzystna, żeby zakończyła się zwycięstwem Niemiec, musi być prowadzona zupełnie inaczej, bez tych wszystkich błędów, które popełniła cesarska Rzesza w czasie I wojny światowej. Krótko mówiąc, ma być totalna. Po pierwsze w znaczeniu totalnej mobilizacji zasobów ludzkich, surowcowych. Generalnie wszystko ma być podporządkowane wojnie w samych Niemczech, ale totalna ma być w znaczeniu także pozbycia się jakichkolwiek, jak mówi Ludendorff, obciążeń moralnych, gdy chodzi o prowadzenie wojny. Witamy w nowych czasach. No właśnie, bo to, co mówisz o wojnie totalnej i koncepcji wojny totalnej, od razu mi się kojarzy z przemówieniem Adolfa Hitlera wygłoszonym w Obersalzbergu 22 sierpnia, a więc na kilka dni przed wybuchem II wojny światowej, 22 sierpnia 1939 roku, w której Hitler przedstawia swoim dowódcom nowy sposób i namawia, czy wręcz rozkazuje swoim dowódcom, ażeby prowadzili wojnę w zupełnie nowy sposób. Mówi tam coś takiego, że nie chodzi o to, żebyśmy osiągnęli pewną linię na mapie, ale chodzi w gruncie rzeczy o to, żebyśmy to zajęte terytorium zgermanizowali. I jeśli znamy poglądy Hitlera zawarte wcześniej już w Mein Kampf, no to już zaczyna brzmieć to bardzo złowrogo, bo Hitler mówił, że nie można zgermanizować ludzi, można zgermanizować tylko przestrzeń, a to w gruncie rzeczy oznacza, że ci ludzie, którzy są na tej przestrzeni i nie są, czy nie mają krwi germańskiej, no, powinni zostać z tej przestrzeni wyeliminowani w jakiś sposób.
mówi się wysiedleni, to znowu są te eufemizmy, ale dla większości z tych ludzi, którzy mają być wyeliminowani, oznacza to śmierć. Tak, w jednej z wersji tego przemówienia, bo mamy parę wersji tego przemówienia z Obersalzberg z 22 sierpnia 1939 roku, przypomnijmy, to nie tylko parę dni przed wybuchem wojny, ale to także parę godzin przed wylotem ministra spraw zagranicznych Rzeszy Joachima von Ribbentropa do Moskwy, gdzie podpisze ten słynny pakt Ribbentrop-Mołotow, który otworzy Hitlerowi już zupełnie drogę do agresji na Polskę. Tak, Hitler o tym zresztą wspomina dowódcom, że już jesteśmy na progu osiągnięcia porozumienia ze Stalinem. Także mógł mówić szczerze, bez ogródek, do zaufanego grona słuchaczy. Jeden z nich, no bo oficjalnie był zakaz robienia notatek, ale są właśnie różne wersje tego przemówienia sporządzane, można powiedzieć, w jakimś sensie prawie, że na bieżąco. W jednej z tych wersji pada zdanie z ust Hitlera, że kiedy on tonem zachęty mówi o maksymalnej brutalności, o tym, że wojna ma być rzeczywiście totalna, całkowicie chodzi o zniszczenie siły żywej i mówi to zdanie, że któż zresztą dzisiaj jeszcze wspomina o wyniszczeniu Ormian. Jeżeli mówimy o lekcjach z I wojny światowej, no to jest właśnie też ta jedna z tych lekcji. Ludobójstwo, którego dopuścili się młodoturcy w latach 1915-18 wobec Ormian, zginęło ich około 1,5 miliona wtedy, jest takim modelowym, według wielu badaczy, pierwszym ludobójstwem w XX wieku. Zresztą wielu oficerów niemieckich było wtedy na miejscu, no bo był sojusz niemiecko-turecki, więc to też jest pośrednio lekcja z I wojny światowej, którą Niemcy, w tym przypadku Hitler, wyciągnął, bo to ludobójstwo nie było ukarane. I ta wojna zaczyna się, bo już mówimy o 1 września 1939 roku, w sposób symboliczny. W ten sposób jakby te wszystkie koncepcje potwierdza, odwzorowywuje, bo no, chyba symbolem jest miasto Wieluń, które zostaje na początku wojny zbombardowane, ginie w trakcie tych bombardowań 1200 osób, większa część miasta obrócona zostaje w perzynę i to nie ma żadnego sensu militarnego, bo tam w tym mieście nie stacjonują żadne wojska polskie. To jest typowo to jest pierwsza zbrodnia wojenna. Ta wojna rozpoczyna się od razu zbrodnią wojenną, złamaniem wszelkich norm. Tak, ta tama puszcza już w pierwszych porannych godzinach 1 września 1939 roku, jak powiedziałeś, odnośnie tego bestialskiego zbombardowania polskiego miasta. Ale potem mamy kaskady w kolejnych dniach września, w pierwszych dniach września, na przykład w Wielkopolsce. Dochodzi do rozstrzeliwania przez Wehrmacht polskich obywateli w Gnieźnie, w Kłecku, w Mogilnie, w innych miejscowościach Wielkopolski. I tu możemy te przykłady wyliczać, bo jeżeli mówimy o zbrodniach niemieckich w Polsce na początku tej wojny w 1939 roku, no to trzeba od razu rozprawić się z tym mitem tak zwanego rycerskiego Wehrmachtu. Mit głęboko zakorzeniony także obecnie w Niemczech, który mówi mniej więcej tak, że no tak, SS i Gestapo to byli ci źli, ale Wehrmacht, no to oni wykonywali swoje rzemiosło wojenne. Oni nie byli tacy źli. A w ogóle lotnicy to już była ci, którzy bombardowali Wieluń, to była elita elit, tak? No to byli dżentelmeni na czele z marszałkiem Rzeszy Göringiem, dowódcą Luftwaffe. My się oczywiście z tego śmiejemy, ale to jest tragikomedia. To jest tragikomedia, ponieważ no właśnie, jesteśmy w centrum stolicy Niemiec. Tutaj na początku lat 90., krótko po zjednoczeniu tego państwa, była z wielką pompą, z wielkim takim medialnym także rozgłosem zainaugurowana wystawa pod tytułem Zbrodnie Wehrmachtu. Ta wystawa objechała całe Zjednoczone Niemcy. Wydawać by się mogło, dobrze, że Niemcy dowiadują się o tych zbrodniach Wehrmachtu, tylko problem polegał na tym, że tytuł tej wystawy brzmiał Zbrodnie Wehrmachtu 1941-1945. Tak, bo w powszechnym przekonaniu do tej pory, do momentu tej wystawy, no było to, że tak naprawdę wojna przybrała ludobójczy charakter dopiero
22 czerwca 1941 roku w momencie ataku Hitlera na Związek Sowiecki. Tymczasem znowu wracamy do tego, co my tutaj mówimy. Ta wojna, ten ludobójczy charakter miała od samego początku. Nie sposób zrozumieć tego, co się stało w czerwcu 1941 roku, nie cofając się do 1 września. To, co się stało, to się różniło nie różniło się jakościowo. To były zbrodnie wojenne, to było ludobójstwo, no tylko że na wschodzie z różnych względów przestrzeni, liczby ludności, ta wojna przybrała i te rozmiary tego ludobójstwa i zbrodni przybrały niewyobrażalny charakter. Ta kwadryga, która zwieńcza Bramę Brandenburską, która jest w naszym tle od 1 września 1939 roku, była rydwanem śmierci. Śmierci o charakterze masowym, śmierci o charakterze ludobójczym, śmierci, którą rodziła niemiecka wojna totalna, rozpętana razem z Związkiem Sowieckim przeciwko państwu polskiemu.